An bacca sibh an léamair beag ban dairech, an bacca sibh an léamair hús a chrán, an bacca sibh an léamair beag ban dairech, léamair is a chóirde ann. Is malo bheith ag sugra, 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 is malo bheith ag sugra hús a chrán, is malo bheith ag sugra, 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 léamair is a chóirde ann. Tá fánaí boga dómha, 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 tá fánaí boga dómha ar a bol, tá fánaí boga dómha, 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 tá fánaí boga dómha ar a bol. An bacca sibh an léamair beag ban dairech, an bacca sibh an léamair hús a chrán, an bacca sibh an léamair beag ban dairech, léamair is a chóirde ann, léamair is a chóirde ann.